iti tumeng makasangita butek kut agaruyunen gapu kinasae manalak amko di may nga iskamer taada na am-ammo apalasang ken virgin kanupay ngem syakay na alilaw tadaana ken asawa na ay awanen nagpanugak iti ato atawen tain tarayen tay balang kantis nga iskamer ay sayang day di palay ken lote lugan alahas ken appliances tain tarayen ay gurad nga iskamer. Ayan, awan ko mapasagidan no dikit di maadalan kumadagitay makicachat iti oren no di da nga am mo di da kailangan nakamimit iti personal di da kaymet nga mga alilaw alakit isardeng yudaytan aging nga di kay pailaeng natiliwan kaday kunada awan iti agbilang adi agpulo. So nang itong ano da kayo ket maglukluko isardeng munday tagayem ko. No serdam iti tumeng makasangita butek kut agaruyunen gapu kinasae manalag amko di maysa nga iskamer taada na am-ammo apalasang ken virgin kanupay ngem syakay na alilaw tadaana ken asawa na ay awanen nagpanugak iti ato atawen tain tarayen tay balang kantis nga iskamer ay sayang day di balay ken lote lugan alahas ken appliances tain tarayen kay kurad nga iskamer tain tarayen tay balang kantis nga iskamer